Labangso akumlin asonsi abangke sponsor ke lake Sukur Sing Teron lo, dak RC secretary lo. Ahokpet ke nelitum kehang ke Babu Tokbi, Doctor Babu Tokbi. Ta nelitum non apor kaduri pen ajok, atime keeping kechok ke pen ajok. Lasi Rasinja ke apenan ke Bekro Betrang asor. Lasi nelitum dak ri-etlo, mane abe, mane akro, mane atrang do pu lang-et pen tarlip si. Nelitum dunsepo Rupsing Bey aphansi Rasinja apenan pinchong si bangpu. Lasi ani oi epin pen pohoi pak pen karchoji aphansi chiningrilo. Pini kelangdun Havar Amei Kursing Teron Haidun ba. Alangli ning arlo pen kamatha kamunthi Karbi akhei aphan, abi keding ove kimi atum aphan kami kepakingji aphan, Karbi akhei along so-arlo angbong pen arnam kangki lapen arnam kepik kangki kemat ma. Kadokave ta kipudam kipudam ke la Rasinja. Lasi alangli lapuson kamatha damthe, kamunthi damthe pen kasonse pon. Lapen labangso akumlin neli kopai kimi pu chipu nangkokpo. Laso akumlin neli ingpu longji pu kemathathe, seta neliphan ladak labangso kangki aklam along menmen kangki nangji pu adeng neli alanglitum aphan suri suri kejudunji aphan, kejudunji achipi alanglitum aphan keding lonang. Lasi la Rasinja akumlin abang neli ingpudet pen lamthe si Rasinja atum WhatsApp tu than pon. Alang lo. Lamthe si. Ledang, ledang. Pule lang. Oh, ni, ni. Oh, ni parang, ni parang. To, bang, ini kroi le to, pi dengan tu, yo. Rasinja komat ma pu jongsi ilitum tarlip damlo pu. Kechengsi neli ta Karlitang Bongbong Terang ketok kitab Aron Ating pu si chinidam. Lahelo Karbi akhei along adam asar mate arnam ajutang, arnam akai, songsar arnam pen pirthe amonit, songsar arnam Hemphu arnam kamunthi ateng pen pirthe jongsi Karbi Karbak aso atum ta songsar arnam aphan kaike mata pachikimo longjar nangji. Mathasi Rasinja aphan pirthe nangchevansi alangli angjir pu asonsi kachekam. Lasi labangso angjir pu chekamsi pirthe amonit Rang Mukrang asopo, Long Mukrang pen alanglitum angbong pachor parupsi Karbi amphang along halabangso pachor parup ahut Velongbi lapen Harlongbi atum alanglitum adam kangthur asar kangthur ahut thekdunlongsi Karbi amphang along non pini arni adam asar adisa nangplang iklo. Lasi adam asar akurupi, adam asar akurupo pulotangte Hemphu kethan kang ateng pen adampi adampo kechengsi Karbi atum ketheklong pulotangte Rasinja pen Long Mukrang. Lasi Rasinja aphan kapanong pen neli dun kimi pen ta kaboche masapso do, labangso aklam along neli pini lapuson apor kelong pen neli ning chiarong pen Rasinja aphuthak masapso lukimo along ta neli bangso alamthe aphuthak masapso ketok pon kedolo. Lasi labangso alun jirsi neli nangtum aphan pangki pen labangso alun. Kethe kangthir arnam, kehemphi Rasinja arnam, Rajim bolana kangjang, kesamphi atur kakhelan, manai atur pen kangsam, ta nangli henlo pei arnam. O suri ri amalongso ta araje nanglongsi do, ke-ingtingte ajo narlo ta pindeng serup doi ejo. Nahokle kedam kedo ta nangmensi nangcheparno, o kethe kangthir arnam, kehem kira sinja arnam, raje bolana kangjang, kesamkri atur kakhelan, manai atuden kangsam ta nangli henlo pei arnam. Akenangsot apor pulotangte samkri atur asonsi ilitum aphan rasinjai. Akenangsot apor pulotangte chiklo atur akangsam ason ilitum aphan. Lasi rasinja alamthe jarso ma panang si kon. Chululo, alangli Desang aphanta, ilitum ahokpet pen karjulongle alam ta arjulonglo, kachinidunle alam ta chinidunlo, lasi alangliphan chululo, alangli la sinja akumlin kan thot kurang vanthu, lapen alangli ansose kethe pajinang pusi neli lam kari bikhe karo.